Le premier instrument de musique que l'homme entend, c'est le battement du cœur de sa mère. Le roitelet est un oiseau rieur, un très heureux petit oiseau. C'est ce que disent les Indiens Pawnees. Le roitelet est un tout petit oiseau qui chante très fort à longueur de journée. Il chante le matin, le midi, le soir, pour saluer le soleil. Quand il trouve à manger, il chante tout le temps. Ce jour-là, le vent se met à souffler. Et bientôt, c'est la tempête. Il est tellement petit qu'il est emporté par le vent et qu'il ne peut pas lutter. Il est ballotté, brinque-ballé, et blanc! On l'envoie contre un arbre. Tout assommé, à terre, le bec dans la poussière, roitelet ne bouge plus. Puis, il remue son aile, il secoue ses plumes, se dresse sur ses pattes et s'envole. Il va se poser sur une branche et là, il chante. Au tout début du monde, Mère Terre n'avait pas le même visage qu'aujourd'hui. Il est même un temps où Mère Terre était vraiment très différente. Il est même un temps où regarder simplement en l'air était une chose impossible. Et pourquoi? Pour la simple et bonne raison que le ciel n'était pas à la même hauteur qu'aujourd'hui. Le ciel était plus bas. Mais vraiment beaucoup plus bas. Le ciel était si bas que les montagnes que nous connaissons hautes et fières aujourd'hui n'étaient que de simples tas de terre. Le ciel était si bas que les nuages étaient plaqués au sol. Les oiseaux avaient bien des ailes, elles ne pouvaient pas s'en servir, du coup ils couraient avec les autres animaux. Le ciel était si bas que les arbres poussaient, et bientôt il fallait qu'ils courbent la tête, et leur tête rejoignait leurs racines. Le ciel était si bas que les hommes dressaient leur tipi à plat dans la plaine, et il fallait ramper pour rentrer à l'intérieur. Et le pire, c'est que les hommes eux-mêmes, arrivés à taille adulte, étaient obligés de courber le dos. Et leur seul horizon, c'était leurs pieds. Et quand il allait rendre son dernier souffle d'humain, le grand Manitou qui sait tout, qui voit tout, qui entend tout, a pitié de lui et le transforme en faucon, un oiseau. Ça sent des plumes qui lui poussent sur le dos et un bec sur la figure. L'homme a toujours voulu voler, alors ça il s'élance, il en oublie la fin. Il plane dans les courants, il traverse les nuages. Avec ses yeux perçants, il voit le clan en bas, les tipis de ses frères, de sa famille. Il plane. Il voit même la toute petite souris au pied d'un arbre. Et son estomac se serre. La faim le reprend. Il sait qu'il a juste à replier ses ailes, à piquer pour l'attraper et la manger. Mais il voit toujours les yeux de la biche. Non, je ne veux pas tuer. Coyote a la truffe en l'air, il a la patte légère, et bientôt il entend du bruit. Des chiens. Oh, puis ça, Coyote, les chiens, il n'aime pas bien, non? Oh. Faut dire que Coyote, il joue des tours à tout le monde, du coup, on lui envoie souvent les chiens. Et ces chiens-là, ils ont l'air en colère. Et Coyote, il a bien l'impression qu'ils sont en colère contre lui. Alors Coyote, mais c'est pas à son coup. Et il court, Coyote, il court. Il saute par-dessus une rivière, une deuxième rivière.
Il grimpe par-dessus une colline, et les chiens se rapprochent, il les entend aboyer. Ah, ils grognent, ah, ils sont en colère. Et Coyote sent presque leur souffle dans son cou. Coyote court, il descend d'une montagne, il arrive au pied d'une falaise, et là il est piégé. Heureusement, il y a un petit trou. Et il se faufile à l'intérieur. C'est une caverne. Et Coyote est en sécurité. Parce que le trou est si petit que les chiens restent à l'extérieur. Nous voici, frère noir, Frère jaune, frère blanc, frère rouge, la langue comme une chute d'eau, nous voici frères pour imprégner la terre